Hello, welcome to ABC in Zambian languages. Today, we are learning about domestic animals in Bemba. Do you know the goat, duck, or cow in Bemba? Come, let's learn together. Imbata, imbata, impanga, impanga, imbwa, imbwa, inkoko, inkoko, ing'ombe, ing'ombe, imbushi, imbushi, inkumba, inkumba, pushi, pushi. Pamushi pali bashikulu, inama yonse yalikwata inchito. Ing'ombe ilafwa okulima amabala. Imbushi yalitemwa okunina n'okusekesha abantu. Inkoko ilabusha abantu mumushi. Kokoliko! Kabiri, imbwa ilalinda pamushi ubushiku bwonse. Bushiku bumo paso alitandere aposha. Mwashibukeni mweng'ombe. Ing'ombe yayasuka mo. Mulishani mwembushi. Imbushi me. Mwashibukeni mwenkoko. Kokokoko liko. Mwapola imbwa. Pushi apundire miau miau. Ilio amwene mpaso aleya kuli ena. Mpaso alisekelele. Ishinama fibusa fyandi nomba. Well done. Thank you for watching today. Until next time, goodbye.